Assalomu alaykum, qadrman ko'ruvchilar, Xabarchi 24 kanalining qatnovchilari. 19-yanvar 2021-yil Osh oblasi Tülekün aylinda Osh shahardik Borbordok itpadrom at maydanında bugünkü Daniyar ağabizdin elden pata aluu maqsatında ötkörüp jatkan ulakka guwoh bolobuz. Anıktan biz menen çoğu bolup turuŋuzdar. Kanalda jaŋı bolgondor kanalga taalıŋızlar, like basıŋızlar, sunuştardı komentariyge jazsaŋızlar bolot. Sizlerge mümkün bolşunça kızıktuu jerlerden, jakşı jerlerden alıp körsütkönge hareket kılabız. Anıktan biz menen çoğu bolunuzdar. Жараткан берген жагдайда тайман бас тай бас эр кайда жүрөгү батыр туусун тутар мүрөгү жалтыр суусун жутар жан кайда канаты сынса кайнардан кара тер түшсө кайрадан бек намыска турар жигит мекенимде улам жигит кайралган күн сары чапкан шаң төрү кабылан көк жал көк бөрү кайратың таш тодой жүрөгүң солуп маш ботой көкөй кести жан дил алса көкүрөк жазбай тизгин алда кайратың таш тодой жүрөгүң солуп маш ботой көкөй кести жан дил алса көкүрөк жазбай тизгин алда Temir tal çaynar Taramış baltır jal çaynar Eldin kıran jigitleri Acıdar jürek alıp itelge taş çaynar Ümütün özün kolunda Üzülbey daim kolsuna Anda mese aldında argımak Çulunak çol sura Көкөй кести жан дил алса көкүрөк жазбай тизгин алда кайратың таш тодой жүрөгүң солуп маш ботой көкөй кести жан дил алса көкүрөк жазбай тизгин алда Мына урматтуу көрүүчүлөр, биз ошентип бүгүнкү тойдун ээсини той болуп жаткан жерге дагы келдик. Алгач Даниер агабыз менен учурашып алайлы. Ассалому алейкум, Даниер аке, кандайсыз? Жакшыбы? Тойлор кут болсун. Болсун, болсун, рахмат. Тойду баштадыңыз. Аа, баштадыкчу. Өтө жакшы. Элден кичине болду болайын деп кат алып микрофонду алабыз. Эмне кылып аттыгы? Дуа алайын деп. Ошо ниетте берип аттым эле ушул убакты. Анан эден жем ушул Өзі қысықтан алыс болып, шуулақтың көрсін. Сорындар бар кісіне. Кейін пешінесіне жазылған болса, шу палуандар келіп чабып, ойнап шуларды ұтып кетсін. Шу анан, не де жам, шу қырғыз елім тынш болсын біріншіден. Заманымыз тынш болсын. Шу мынау дәрт пәләкәт немеден алысырақ болып, шуулақтың сесен аман өткір болайын. Шу елге кісіне пата алыс мақсатта беру аттым біле. Кичине ушул марак мерак кылып ушу үкөлөрүнө рахмат досум бирөөсү калган үкөлөрүм ушулар ушулар кызмат кылып көңүл жакын адамдарым ушулар эми сага эми куш келипсиң сага эми чоң рахмат жакшы тойлор кут болсун анда бөдө кыргызстан алыс болуп кыргыз элибиз тынч болуп улак тынч өтсүн болду болду а куда кааласа ар дайым мына ушундай жакшылыктарга күбө болуп жүрөлү сага эми чоң рахмат мына ушинтип азыр бүгүнкү көк бөрүгө торпок союлду азыр бул жерде Даниер агабыздын инилери кызматтарын көрсөтүп жатат анда эмесе инилеринен бир эки ооз каалоо тилектер болсун алейкум кыргыз элим мына бүгүн көптөн күткөнсү бир жыл мурун план кылып атты эле Даниер акабыз ушу пландар ишке ашып тилектери орундалып ушу бүгүн
Allah'ın hükmü benim toyur oda toyur olsun. Ardayın üyünde jakşılıklar olsun. Aytatko 5 adamın başın biriktirip de aş beriş kıyın dep. Şunça adamdı toyga çakırıp toyur oda toyu kutlu olsun. Men özüm ukas bolom Karaguldadan. Biz Jorobuz, Akabuka dostuz. Şu toyga geldik. Kuda kalasın. Topok soy bolduk. Topok keyigi jok. Jiyi jok. Taza öte turgan. Bak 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 kalasın. 55-60 kilogram çıkat. Şu gelip palvanlar. Al ketinizler. Güçtüsü alsın. Hızıçu. Cana başka nesilerin gereği jok. Taza say bereyiz. Bak kalasın. Rahmat. Turpak 10 kilogram çat kalat. 55-60 kilogram çat. Bugün balvanlar da göre etkimiz de. Yerden götürüp. 60 çat da. Мошин тоазыр балвандар дагы келип жатат. Э, тойлор кунук болсун ана, не жигарым. Сау болуңуз. Амала десе өмүрүң өрсүн, эй. Сау болуңуз. Ана жетинди көрдүм эле, ана болсо шону телефонго. Сау болуңуз. А? Чөдөйм. Кайсы жактан келдиңиздер экен? Э, биз ушул Komş ayıldan, Bozgur deyin ayıldan geldik. Bozgur'dan gelgen balonlar eken. Bugün oşul balonlardan jakşı oyununa göğe olabız. Osa sarı kum da yaman bulat, eh. Jarıkçılık ömürüge kimder gelip ketpegen Жаркыраган аламга кимдер таазим этпеген Тагдыр жолу татал жол бирөөлөргө кепкенин А бирөөгө азап менен арман муңун чектеген ай туңгуюкка кеппеген Жаралганда дүйнөгө жаңдал салып ыйламай алгубатка келген Atene'ni kıynamay Yerezege jetkende El güdesi sıylamay Jamanna da kütöbüs Örö katri jinamay Karajandı kıynamay Bu düdönün baylığın ney Jalgız ele valçu bar Mansa üçün el Çalçu var Adam zattın Uşular ay Ubalına kalçular Arabızda bol Osuncu adam Bıktı tançular ay Akır zaman salçular Maksat beni Çırmaylo Kızat siga çugaylo Öbürlerden Çak düşünge Altın yaşlık durbay bo Азыр бул жерге келдик, аттарды жүктөгөнү. Бул жерде чубак палвандын аттары жүктөлөт. Азыр кайсы аттар барып чабылат. Көрөбүз толук. Азыр бул жерден канча ат барат? Бир ат барат. Бирөө барат, а? Султан деген ат барат. Султан. Но көппү? Көп. Бүгүнкү оюнга ушул Султан атты кайман аты менен ушул чабылат экен. Бул азыр канча жашта? 3 жарым жашты. Августта 5 жашар. Августта 5 жашар, 2 асый болуп калыптыр. Каяктан келген бул?
Ya. Polşa. Polşa. Hadi canım var. Davay mı? Gözü çıktı o. Marşrutkaya çıkan day. Çıktı canavar, yürüyorum kalptir. Hazır bu yerde biraz dömürek çeriye koyup başka yerden çağırırız. Мына урматты көрүүчүлөр, мына ошентип улактагы башталып алдында турат. Азыр алыстан Кыргызстандын булуңгурчугунан аттар келип жатат. Мына ушул көк атты сурайлычы бул ат кайсыл жактан келди? Ассалому алейкум. Атыңыз кайсыл жактан келди? Оштон. Оштон өзүнөн, э? Улакта чабып жүрөсүз? Улакта эми биз келер чабат. Tamaşa edin. Hazır kaç yaşta? 6 ası. 6 ası. Kaçandan beri çağıp çürüyoruz? Bu bir yıl oldu kaldı. Bir yıl oldu kaldı. Baygeleri de alıp atadın. Alganda alıp atadın. Hem de iyi. Bizdeki Lübitiski. Es alıp gel, karakete. Tükeler var, popan çapman, sular var, veriyoruz. Bu at parada kanlaya kaysılacaktan gelgen. Rusya'dan gelgen. Ötken de şuna butu. Çoğun ulakta. Topuk salıp gidiyor kulağın ile. Şöyle tanıştığın yanında. Az gelip tüm çapayla salıp gidiyor. Cakşı. İyi gelip anda. Cakşı oyunu alırsan. Bulacakta da hazır bunu. Balvanlar dayar olup atlar mı engelip kalıptır. Bugün uçlu attı çalasınlar. O palvan çalar bugün bulan. Ya bolca git çalar. Bolca ne güzel at kaysılacaktan gelgen. Hazır kança yaşta. Jodar palvan çalıp жүргөн. Азыркы убакта 3 жашта, э? 3 жашта. Аламанда чалып жүрөт. Жакшы. Достукта чалып жүргөн, э? Острыйдын баласы. Өзүнүн кайманаты бары жокпу? Бар. Эмне деген? Самаркан, э? Самарканд деген мына ушул кайманаты экен. Бүгүн көрөбүз. Кандай өнөрлөр бар экен? Силер менен чоо көрөбүз. Булаттан тааныштырып кете турган болсок. Таластан келген ак куш, э? Достукта чалып жүргөн. Булда достукта чалып жүргөн. Ха, ынтымакта чалып жүргөн. Азыр канча жашта? Жазга 4 болсо керек. Жазга 4 болуш керек, э? Жакшы. Бүгүнкү оюн өтө кызык болот деген ишенчтебиз. Азыр дагы көрүп турабыз. Мына бүгүн ипподромдо багылган чоң аттардын бири, миллиондук аттардын бири десек да болот. Кыргызстандын алдыңкы аттардын бири. Азыр канча жашта эле бул? Жазга 3 асы болуп калды. Аламан улактарга быйыл чалып атабы? Азаз чалып атат, э? Жакшы. Спринт деген кайман аты менен мына ушул атты дагы бүгүн көрөбүз. Кайсыл балуан чаап экен.
Görüyoruz. Bırak kökürekler öte sonunda. Otun sınında söz yok. Gördünüz mü? Bu antep ar taraftardan hazır. Jakşı atlar gelip atat. Buyursa jakşı kızıktuu oyun bolat degen işenişte görüyoruz. Mına urmattuu körüşçüler, mına ошентип oyun talasına daha жетип келдик. Ulaqtı hazır biraz çetinden başlap koyuşuptur. Buyursa jakşı ulaq bolup ulaqtı görüyoruz. Çetinden kandai bolat. Kutuyat olata. Kim ne kare? Kim ne bütün? Niye zıplak yemiş? Atınız, atınızın kaymana atı kanday? Jönökeyli atı. Kaysıl jerdi ki? Tülekönün. Jağıyla aşırıp, arı veri aylandırdı at menen. Hazır ulaq başta alıp, jaş jigitler balvanlarını ötüp, kızıtıp, biri-birine aşırıp, oynayıp jatışat. Hazırınca baygeler koyula elek. Bugünkü oyuna kanday, baygeler koyula taları da sizlerge bir qatar görsötötöz. Oyun en başlandı. Aylanayın dep kıykırıp kızdı adat qo. Aşırı adat. Gel aydat ya.
Ulağa hazır yerge düştü le, kayra götürüp geçti. Ulağa hazır daha yerge düştü. Hazır hem yerden kim götürürken. Ne oldu Raus? Yerden götürürle kalır daha dile. Salgılar, küştüğür salgılar. Görevimiz atlardı. Yengeli hazır havladı. Karmak turat. Çok koyuyor ettir. Kar sirme ters. Daha yengildi. Hazır şu yerden kim götür çıkartırken olsa boşal olak için var balvanı görüyoruz. Kaysa balvanı götür et balıkken. Söyle tura bırak. Götürüş kıyım var hem. 55-60 kilograma çeyin ki torpak. Götürüş daha öte kıyın. Hazır Tülekan'ın cigiti. Teyik menen girip aradat. Görüp duralız kandaya ulatken. Keyifte. Çok daha dele götürülük cirden. Hıh!
Taş dağılı hem açılıp kaldı. Balvanlar o çam dağılı. İyi götürdü götürdü. O, gök atacağım. Kızıl forma çan götürdü. Yakşı yakşı yakşı. Өтө сонун ошол көтөрүп кетти азыр. Четке чыгып калса. Көрөбүз кайсы балван көтөрдү экен. Азамат. Колуңдан билегиңди күчү кетпеген балвандардан болсун. Мамамна чыкты чыкты. Ии кетти. Kımda otat hazır. Aşırıp verdi. Bunu hazır özü daha çekeye çıkıp kaldı. Allah'ım benim bir şeyleşti. Assalamu aleyküm. Mades. Mades kısıtayım. Kaysı balvan? Kimde tanıyız? Fırkat'ın 6. kilometreden. Talay. Kaysı atmayın bu. Çokar öz mü atmak? Çokar öz görün atları. Kaça yaşta hazır? 4 yaş. 4 yaşta azamat. Bileğinden küçün gitmesin artayım bundan şundan. Balvancı git balcır. Çokar atmenin özü götürdü hazır cerden yengilip. Göptüken atların içinin. Azamat. Urmatı görüşürler hazır cerden götürgün. Noşul talay balvan. Азыр той эсине болгон кало тилек, балвандарга болгон кало тилек айтып кетсин. Ассалому алейкум, урматтуу Улакка келген көрөрмандар. Ошо бүгүн Данияр ака Улак берип аткан не тилек максат кылса ошо тилек максатына жетсин. Алла Таала не жакшы ниет кылса ошо ниеттерин Алла Таала баардын кабылган болсун. Деги менен балвандар баардык өйдө кырсыктан алыс болуп, баары тынч аман өздөрү үй бүлөсүнө үйүнө жетип алганга тынч аман Алла Таала насип кылган болсун. Talay, anda bir iki sırada cirden götürdün o torpok kança kilogram çat? Bunda onuyla mı oldu? Cengil bir kere. Çıksa gerek. Başında aytılıp etti, 55-60 kilogram de aytıldı da ağa jetpeydi. Özün kança yıldan beri çağı cüresin, hazırkı vakta yaşın kança da? Yaşım 22'de. 22'de? 22'de 98 yıl kola oldu. Kaysa ayıldan mı olasın? 6. kilometre Furkat. 6. kilometre Furkat'tan ha? Murat Mamat ayından bulun. Kaça yıldan beri çapıp duruyorsun değil mi? Benim atam da ağır çapkan. Benim arkam da görüş akramların arkasından sekin sekin biz daha çapıp aldı. Yani. Bir iki yıl olup aldı. Çakşı. Bu atın hazır yaşı kaça da... Yaşı 4 asıyı. Kaça yıldan beri çapıp oldu? 4 yıl oldu benim alanımda. 4 yıl oldu, 4 asıyı hazır kıvakta. 4 asıyı yaşı. Daha çoğun ulaklarda baygelerge yetişiyor da? Yetişiyor da. Öte çakşı. Maşına tay alıp oldu. İyilik anda sizlerge da jakşı oynoğla bödö kırsıstan alıs bolğla rahmat. Ağız üzöngüge baspay aylandır adat. Hazır kim alıp koyatken görürüz. Aşırıp verdi.
O Rusya'dan gelgen balvan dedi. Aylandırdı o. Bugünkü ulaka, bugünkü oyunga hazır bol jakta dagı görüşçüler gelgen, jaştar, aksakallar. Bul jerde aksakallardan da biraz bata alıp ötölü. Bata degen jakşı bolat. Alardan bata alıp ötölü. Sırayılı ja, sırayılı jakşı. Otur berer, otur berer. Otur berer. Bolar da otur berer. Berer. Amen. Ya Rabbim Allah, şu balların ne maksatları olsa, ömür uzak, rızsızlık, tapan taşkanı bala çakasına buyurup, yer yurt müne, mağla göy müne, çel tanışı müne, tın çaman oynat müne. Amin. Bırakma, hadi gel abi, bırakma. Bırakma, buraya gel abi. Size papandan gel, sülep koyar mıyım? Koş sülep koyayım. Atay papandan gel. Silahız. Karış kutuna havası olat. Evet. Bırakın. Bırakın. Birinciler, netresler, diye maksatlar dersin. Bala çakalmak, dünç bulat, tuval uluslar mı? Ne tırsın ne olsun şu tapkan taşıkanı jaşılıkka burası obul Allah'ın Allah'ın o jaşılık koy çatı geldi. Amin aytsanız gelsin. Aile. Fırsatken elde silap, urmattap, şu cikittim şöyle daim ullu olsa ullu olsun, kızdı olsa kızdı olsun demeye kısar, töyler toy kullansın. Daim şey, jaşı bir tamaşası, jaşı ötüp geçsin. Ne maksat kısa şu maksatta, iyilik gece de versin, tınç olsun, aman olsun. El yurtta tınç olsun, kulak çapkanlar da açık, kalem omen. Omen. Sizler daha den soğukta olunuzlar. Rahmat olsun da, vatalardı verip yürünüzler. Bravo olgan paşağızdan bir ınsaptı, ırıstı, naksıtı, mervandı. Allah çok salak şuna koğuna var var. Eğen bol var tek 30'um oldu hem 30 yıldan beri. Başkan! Açın! Açın! Ulak dağa yerge düştü. Ulak
Yemi yerden kaysı balon alatken görüp duruyoruz sizler menen çoğu. Ey Muhammed. Ey Ali. Götürgen görüve kaldık. Mümkün olsa sizlere görsetiyoruz. Kim götürgen? Kanal bakalım. He. Düştü cerge. Ulaktağı yerge düştü. Hazır kim bu yerden götürürken, kaysı balon götürürken görüp duruyoruz. Gel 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 gel.
Bak daha dile götürürlük. Çiğirde tırat. Törp etti. Daha yerine çıkmamıştı. Buraya çekiyor, hayır. Oy oy oy, çıkılıp kaldı. Yürüsü'den Talay Palvan daha gelip kaldı. Hazır ulakta yürüdüm lan. İpodromda. Kaysılacak hele. Kandaysa gel. Ben telefonu da almıştırdım lan. Göçüp öttür de. Numerlerçe. Birimde gidiyor ailesi. Karakılca'dan çuvak balvan cahşaylandırdı videom benim. Bunu hazır çuvak balvan Karakılca'dan aylandırı alatko. Sana cüktöp gelgen videom benim. Hiç kim görmeyi arı veri aylandırı alat. Hadi canım. Aşırdı. Çok önemli bir şey.
Ortadan alıp çıktık şöyle ha. Haybek dedin yarın? Temirbay. Temirbay Haybek. Kaysın jaktan boldu? Köldük, Özgön. Ha, Özgönün Köldügünen. Oo, ötkünde şon kök atı satıldı le. Jodor atış aytar, jodor çıkartar. Jodor atış aytar. Мына келет кан ошол да. Достукта ойнойт азы. Жакыныраак барып көрсөтөйүнчү. Ага. Мына Өзгөндүн көлдүгүнөн Айбек балан. Жолдарга берди айдалып, жолдарынан торатка жүрөт. Берди жолдарга. Коснаты. Коснаты? А, неме? Хамза тапсырдыгы. О. Сатылат деп аткан, о. Берк ак залда сатылат деп аткан. Мына жолдор балан кайра өзүнө ашырды Айбек. Охо. Ак турду го капталды. Кайра жолдор. Айбек. Yem yerge taştan içi yerge Gönül. Yem yerge. Jodar balvan Kurşaptan Hamza Tasır'ın atın minip yürüyor. Assalamu alaikum. Kanday? Jakşı, densoğluklar jakşı. Kaçan geldiler? Jaha geldik. Kanday? Jakşı. Densoğluk jakşı. Hamza Taksır'ın atı? Evet. Şunu satılattı atı. Evet. Yaşı kançada ki hazır? Bilmiyorum hakikaten. Taksır'ın özünden sırayız. Nomerini kaldırıp getiriz. Eğer yaşı çakkan olsa çalıp baylanırsanız araba oldu. Hazır yollar falan gördüğünüz var. Aylandırdı. Sprint'te çaptırdınız mı? Çapadı. Çapadı. Ben çaptıram. Жакшы. Калганга чаптырабыз. Азыр ошол спринтти балбанга берип чаптырабыз алат. Көрүп турабыз алдыда. Өнөрлөр кандай болот экен. Ушулда сатылат $20,000 деп айтылган. Ипподромдо багылып жатат. Нуку алдыда чабап келе жатат. Нукуда экен ал. Silahkarın babanın yaş balığın buldağı. Kütüken alaman ulaklar da kütüken baygeleri de alıp yürüt. Öndürük aşırıp yerler hazır. Talay balığına verdi yollar balığın. Өзгөнүн ири суусунан талай балан. Азыр жерден көтөрүп ушул балбан жигитибиз чабап келди. Неге таштады?
Eçkiye taşladı. Maysal diye falan. Eçkiye taşladı. Maysal balon. Sonuna kaydık ha? Sonuna kaydık ha? Sonuna kaydık. Sonuna kaydık. Assalamu alaikum palvanlar. At menen bir eşikke taşladım. At sona kaydıktı. Tanerka. Toyunuz toy olansın. Biblioz menen tıç bolun başka olun. Kırgızstanınız tıç bolsun. Geyuk ama aytkanın yesin sonra atmayacağım. Attın kayman atı var mı? Kayman atı cevap. Kaçı yaşta hazır? Tor atı. Jakşı. İyilik. İkinci baygını alıp gitti. Hey, sorun da ne makıldırır olsun? Ne bakıyor? Buyurun mu sorun? Yerge yerge. Yerge. Hem yerge. Aynen right çıktı mı? Yerge vurun dur yerge gör. Yerge. Oğlum portada bıçak çok. He bıçak var yerge çık. Boş değil boş. Ya bir kayıp tutmayla götürün. Yerin altına. Oğlum yesin kim boş dedi? Kencer sögülüp öttü. Ürgütüp vermeye başladı. Yanar mı? Kaldıra çalınsın. Başında Göktürk'ün otlar geldi. Göktürk'ün balonlar geldi. Kırgızistan'ın art tarafından. Hadi. Sıraçta gerek mi? Ha? Sıraçta gerek mi? Bu sıraçta? Tamam.